א אייניקל פון רב וואזנער, רבי יוסף בנימין, די היינטיגע בית הלוי רב, שבט הלוי רבי, דערציילט אז זיין זיידע האט געזאגט אויף די פרשה אין די וואך, שטייט ביי בצלאל, ואמלא אותו בחכמה בתבונה ובדעת ולהורות נתן בלבו, האט רב וואזנער זכרונו לברכה געפרעגט, וואס האט ער צוגעלייגט אין דעם וואס ער האט געזאגט להורות נתן בלבו, ער האט שוין געזאגט ואמלא אותו בחכמה בתבונה ובדעת, וואס האט ער דא צוגעלייגט? נאר וואס דען? מען זעט אז כדי צו זיין א מורה הוראה צו פסק'נען שאלות איז א special חוש, אינגאנצן א אנדערע זאך, אפילו א תלמיד חכם וואס איז בקי בשס ובפוסקים, אבער להורות הלכה למעשה דארף מען האבן א special חוש מיוחד אויף דעם. so האט ער דערציילט אז אין יום טוב אין יום טוב אין ירושלים האט א מאמע געזאגט צו איר טאכטער, איך גיי גיין אין בית מדרש דאווענען, טו מיר א טובה באק עפעס א cake לכבוד יום טוב, מען קען דאך באקן, מען קען קאכן אין יום טוב, אויב אזוי טו מיר וואס טו וואס דו דארפסט טון. so איז זי געגאנגען צוגרייטן נעמען די ingredients, זי האט געוואוסט די מאמע נוצט דריי אייער צו מאכן די cake, איז זי געגאנגען זי האט נאר געטראפן צוויי, זי האט נישט געוואוסט וואס טון איז זי ארויסגעגאנגען, זי איז געגאנגען אין חצר, זי האט גענומען א איי פון די chicken, און זי האט געהאט א דריטע איי. זי קומט אהיים, די מאמע דערציילט די מאמע וויאזוי ס'איז צוגעגאנגען, זאגט זי האט נאר געהאט צוויי אייער, זי האט גענומען איינס אין די פעלד, זאגט זי, hey, that could be a problem, פרעג די רב טאמער ס'איז א פראבלעם אדער נישט. גייט זי ארויס, גייט צום רב, און די א תלמיד פון רב וואס האט גענומען שימוש איז דארט געזעצן, פרעגט זי אים, וואס איז די פראבלעם? וואס איז די שאלה? איך האב געבאקן א cake אין יום טוב, טאמער מעג עס עסן אדער נישט? זאגט ער, וואס איז די פראבלעם? מען מעג קאכן אין יום טוב, מען מעג באקן אין יום טוב, נישט קיין שום פראבלעם. דער רב דארט איז געווען רבי שיע לייב דיסקין דאכט זיך מיר, רופט ער צוריק, אנטשולדיגט קומט אהער צוריק, וואס איז די שאלה? זאגט ער, איך האב געבאקט א cake, איך וויל וויסן טאמער עס איז מותר אדער נישט. האט ער זאג מיך די פרטים, און ביז ער האט ארויסגעקוועטשט exactly די details. זאגט ער, דאס איז דער כח פון א רב דארף קענען זיין א מבין דבר מתוך דבר, ער דארף קענען טראכטן deep, יעדע פרוי ווייסט אז מען מעג קאכן און מען מעג באקן אין יום טוב, ער האט געפרעגט די שאלה, obviously there is more to the story, דאס איז די special ברכה פון להורות נתן מען זאל וויסן וויאזוי צו פסק'נען א מבין דבר מתוך דבר. ברענגט א מעשה פון רבי חיים בריסקער, ער האט אמאל געוואלט טעסטן זיינע תלמידים זען די שארפקייט און אויסשארפן די תלמידים, ס'איז דא א הלכה ווי גרויס דארף זיין א מעסער פון שחיטה, אונז האבן דא די in-house שוחט, ווי גרויס דארף עס זיין? שטייט סבוריים, another וועג וויאזוי מ'לערנט עס ארויס, שטייט ובזה בזה שוחטים, so זה איז בגימטריא 12, איז 12 אצבעות, 12 fingers, ס'דא וואס ווילן זאגן בזה איז 14, צוגעלייגט נאך צוויי, איז דא מחלוקת ווי גרויס די מעסער דארף זיין, ס'נישט מעכב ווי גרויס די מעסער דארף זיין לכתחילה, טאמער ס'דארף זיין 12 אינטש, 12 fingers אדער לאמיר עס רופן 12 inches אדער 14 inches. האט ער געפרעגט, עס איז דא מענטשן וואס זאגן אז דא היות ס'דא א מחלוקת צוויי וועגן וויאזוי ס'זאל זיין, זענען זיי מחמיר זיי טרינקען זיי עסן נישט קיין פלייש, they don't touch פלייש. האט רבי חיים בריסקער געפרעגט, ס'איז דא א פאטענט פארוואס דארפן זיי אסר'ן פלייש אינגאנצן? ס'דא א פאטענט פון א בן פקועה, אויב ס'ווערט געבוירן ס'דא א קינד וואס ליגט אין די מאמע'ס בויך בשעת'ן שעכטן, איז עס כשר, אויב אזוי קענען זיי נאך אלץ עסן פלייש פון א בן פקועה. האבן תלמידים געענטפערט, אבער ניין, ס'איז נישט קיין גוטע תירוץ, ווייל מ'דארף שעכטן די מאמע, if we don't know if די מאמע was שעכטעט כשר, דעמאלטס קען מען ווייטער נישט עסן די בן פקועה, די גאנצע היתר פון בן פקועה איז ווייל מ'האט געשאכטן די מאמע ריכטיג, אויב אזוי קען מען ווייטער נישט עסן. האט רבי חיים געזאגט, ל ה, ס'איז נאך אלץ דא א עצה, זאל מען נעמען צוויי מעסערס, א צוועלעווע און א פערצענער, לאמיר מאכן א חשבון, לאמיר זאגן מ'גייט מ'גייט choose ן וועלכע מ'וויל פאר די מאמע און וועלכע מ'וויל פאר די קינד, לאמיר זאגן מ'גייט נעמען די צוועלעווע פאר די מאמע, איז די מאמע פסול, נא גוט, אבער די פערצענער גייט מען נוצן פארן קינד איז זיכער נישט קיין פראבלעם, אויב מען גייט נוצן די פערצענער פאר די מאמע איז די קינד שוין כשר anyway, קענסטו נוצן א pencil און שעכטן, you're perfect like that, דאס איז די להורות נתן, די extra level of חכמה צו טראכטן out of the box, be creative און קענען מדמה זיין דבר לדבר, א special חוש, א special סייעתא דשמיא וואס א רב דארף האבן.